Bijong la ntate le la mora la moyo halalelang papa mabale di modimo motle modimo di kgaogelo tsotlhe. Re bitsa lebitso la hao le phirimana letsatsi lena Jehova ntate wena modimo o re thusitseng Jehova. O letse le rona Jehova ntate o re babaletse o re sireleditse ka mosa le mohau wa gago. Modimo o re thusitseng Jehova. O letse le rona Jehova ntate o re babaletse o re sireleditse ka mosa le mohau wa gago. Ha se ka go rata ga rona go tsoga empa e le mohau wa hao Jehova. Mabaledi modimo motle ke rapella ba kulang ba le dipetlele Jehova ntate phagamisa letsoho la hao papa mabaledi modimo motle. O ba ona nteka oli ya hao ya bophelo Jehova taua leko la Juda. Rapella le ba kulang ba le mahaeng Jehova ntate mabaledi modimo a Israele konyana sabisa le godimo. O modimo a leng teng Jehova ntate modimo a tshelang papa mabaledi modimo a dikgaogelo tsotlhe. Rapella le babusi ba rona Jehova ntate ba na le bona Jehova ntate mabaledi modimo motle. O tsene o khutlise lefatshe la rona papa mabaledi modimo a dikgaogelo tsotlhe taua leko la Juda. O nne modimo papa mabaledi modimo a Israele mabaledi modimo o matla. O ka re lefa Jehova re iketsetsa ka go ithatela. Papa mabaledi modimo motle re kopa mosa le mohau wa hao Jehova. O be ona o sireletsa lefatshe la rona papa mabaledi modimo motle. Lefatshe le re phelang go lona Jehova ntate lefatshe la maima lefatshe la mahlomola. Lona lefatshe la loadshedding lefatshe lotlhe Jehova ntate re kutlise Jehova ntate re kutlise Jehova ntate mabaledi modimo motle. Mo kileng Jehova ntate ra o senyetsa papa mabaledi modimo motle. Re ba wena Jehova ntate o re sireletsang papa taua leko la Juda. Mo kileng ra o sireletsa ra o senyetsa teng Jehova. Ba wena mabaledi le mosireletsi wa rena papa sabisa le godimo re pholosa re lantate la morala moya o boitshepo. Amen. Re buseng lentswe la rona Jehova lentswe la modimo re le fumana mo pukung ya baahlodi tema ke ya 16 Judges chapter 16 from 25 and 26. Yona ke rata temana ha e bua mo temaneng ya po 26. Re Samsone a bua le mosimane yona mo tshwereng ka seatla o re nkise ho pilare ke tle ke itsheke ka yona. Ya ba Samsone o itsheka ka pilare. Ha re bala ka leleme la Isisimane, Samson said to the young man, "Lead me to the pillar." The one who is at the house, so that I can lead. A lentswe la morena le hlohonolofatse. Mabaledi mo Kreste o motle. Nkadime tsebe tsa gago tsa moya. Re tle re bue ka pilare e leng teng ya bophelo. Re tle re bue ka pilare. Ke rata re bua sethogo sa rona e ba taba e. Lead me to the pillar. Ya ba Samson o ra mohlankana gore ntshware ka letsogo o nkise mo pilareng ke kgone go itsheka. Ngwaneso e re ketle ke bane le dipotso mo rona batho ba re phelang ba re phelang ka tlase ga lefatshe le re le fileng ke modimo. A na re lebetse pilare ya bophelo? Samson said, "Lead me to the pillar." Haeba re lebetse pilara a re kutle ro batla pilara e re tlogetsego e le go Jesu yo modimo a mo tlisitseng ga re go maphelo a rona a bona lefatshe le senyegile ga re ke tla roma mang yo a tla thusang lefatshe gore bana ba ka batle ba khutle ba bue go nna. Re tla re bue le go yena mme o roma Kreste e le go yena leswika la motheo e le go yena pilare ye re buang ka yona gore a na pilare ya gago ke mang, o tshepile mang yo o ithekileng ka yena. Rona batho re itheka batho
rena batho re itheka ka tsa lefatshe, rena batho re lebala Modimo. Oh, lead me to the pillar. Ngwaneso ya rategago a na o ithekile ka mang gore tla feta ga bua ga kileng a ba mo mathateng, ga kileng a ba mo ditsietsing, ga kile a bona gopola yo a mo sireleditseng, yo a mo lwelang ka nako tsotlhe, go bua mantswe gore ke na le modisa ke tlabe ke tlhoka eng ka eng. Mme today I said gore a na le wena re tlhoka eng gonne pila ra ile teng e le Jesu. O re monno mong ga bolela o re sefapano sa gago ke ka sejara o le tse Modimo o re le ga di ka ntimela ke beteng ke bua ka pilare. A o itshepile mang ngwaneso ya rategang lentswe la ka tseno le bua le nna le wena gore a re tlogeleng go ithekga ka batho gonne motho wa lapa, a re tlogeleng go ithekga ka motho gonne motho o a fetoga, gonne motho lo ka bua wa tšea mathata a gago wa fa motho o tlo tsamaya a o bua gonne ga se pilara e tileng yo ka ithekga mo yona, yo ka itshepang yona. Tshepa pilara e leng teng. Haiba nna le wena ha re itse e teng pilara ke Jesu yo a leng teng, yo kileng a ya sefapanong, yo kileng a kokotela a tshwere malofi a rona, a tshwere malofi a rona, a tshwere mathata a rona, ya tleleng a tsamaya a se ka bua le motho mathata motho a tshwara go yena a jara mme ya lona sefapanong a tsena lebitleng a fenya lebitla gonne ke ena pilara e tshelang. Hai mo ba bang ba rona motho ga a tshwere ke tlala o tshepa motho o lebala Modimo gore monna ga bua a re ke tshepa modisa ya disang ka lentswe. Tshepa pilare e le go mo tshepa. Ba bang ba rona ra di etsa tse re di etsang mme re tshepe ba ba re buellang, re patela di-lawyer, re patela dingaka, re tshepile tsona mme re lebala re itheka ka tsona, re etsa tse re di etsa tsona e re ka tseno itheke ka Jesu gonne Jesu ga lape, gonne Jesu ke pilareng. O re mo kile a bolela gore Jesu ke swika le le tileng, ke swika la motheo lo ka tshepang lona. Ke bua ka pilara. O ithekile ka mang? A na pilara hao ke mang? Eba ka tseno ngwaneso ga o itse goba ga o ne phila e teng pilara. Samson, we know gore Modimo kile a re fila a secret mo maphelong a gae, o ile a re fila a secret ga tobelega mo batswading ba gagwe mme a lebala a ntsha sephiri sa gagwe mme a lebala mme maatla a tswa go yena ya ba Bafilisita ba tshega ka yena ntlo e ne e tletseng gore a ba etsetsa tsotlhe ba re sera sa rona re se kereile. Motlolo mongwe o sera mo dipilareng tse o tshepileng mo go tsona, motlolo mongwe o se tshwenya mo ba o ithekileng ka bona ga o tlhagelela ba re a shuwe yo to makgopela a shuwe o to re lapisa mme go katla wa itheka go Jesu ga o ne o re ka mo lapisa. O re molutere ga bina se fela mo 287 o re tlhentshware ka letsogo
e re tlhe ntshware ka seatla o seke wa wa o ka seke wa wela e teng korase ke tlhole ke utlwa e opela ba re Jesu re tshepile wena ga re ka se itsheke ka wena re ka wela itsheke ka Jesu itsheke ka Jesu itsheke ka pilara e shaweng ya Samsoni a kileng a itshwara ka gare go ntlo a itshwara ga kgopela a re I need the strength gore modimo e be ke fela le batho ba mpe pilare e teng e shaweng e batho re e lebalang ba re tsena o re monno mongwe ga bina o re ga botlhoko bo kenya bo thuba pelo sheba Jesu sefapanong gonne ke ena phila ya bophelo ke ena phila ya bophelo ke ena pilara e tileng ke ena pilara ya nthweng o re molutera a bina sefela se o re Jesu swika la metlheng wena sebo se tileng ke pilara e tileng e banna le wena re leng bakreste re ka iba yona tlogela o itshepa motho o ka ya go yena gabedi gararo o tshwere ke tlala wa o fa sa borotho a o fa sa o ja motho o ka ya go yena o lela go yena o na le mathata fela itse o tla mo lapisang gonne o teng o ka se mo lapiseng e le Jesu khunama ngwaneso o batle phila ke bolela ka pilara ya bophelo ke bolela ka pilara e leng teng e leng Jesu ngwaneso gore monno mongwe a kula gore ga le motsotlhe a e bona pilara ena a re bona sula o fitlhile ngaka ya malwetse a rona ke bolela ka pilara e leng teng ngwaneso a re batleng pilara bophelo a re tlogeleng go itheka ka mahumo a rona a re tlogeleng go itheka ka tsa lefatshe a re tlogeleng go itheka ka puso ya rona gonne ya re imela a re tlogeleng itheka re batleng Jesu e leng pilara ya bophelo o re bophelo ke ena fela empa rona batho ga re tsebe gonne re tlhalosa ke sebe a re khutleng nakong ye re tsamayang ya all saints ya all the angels ro batlang te phila ya bophelo ro batlang te phila ye dileng ya re fenyetsa Sathane ha Sathane na moleka a re ntlogele Sathane go kwetse go are o re khunamele morena modimo wa gago o direle ena a nnoši a ro batlang pila e re ka ithekang ka yona a re ithekeng ka thapelo rapela ngwaneso rapela o seke wa itheka ka loyara ya gago o seke wa itheka ka mahumo a gago gonne tsotlhe ra di tlogela mo lefatsheng o seke wa itheka le ka nna ke le go moruti gonne ke a fetoga a re o batlang phila ya bophelo e le go Jesu a morena tlhogonofatse mantswe a rona a tswileng ka bofokodi e be yena re go tlisang go yena re bane le phila ya bophelo le pilara ya maphelo a rona gonne maphelo a rona a senyegile a monne maphelo a rona a